Giotto nó đọc sanh ra ham tê làm sao go hay nó hay chỉ con cha sa cóc tôn nông đi thani wo share khai nani bagi phai mani se nó đọc bay sắc tay tung đi video bisi logia chỉ con cha sa nó cái to nó ham bay tini sajak na yani kok bokhrogo tujak kha thang di tei khai di obo hay no hinoi ak khorok sa borok saka hay no hay ang repeat khainai thang di tei khai di obo hay khaino aborok ai hinoi saka hangkai tabo prashno hangkai thang di sabo saka khai di sabo saka tamno obhai kino khai di hinoi saka a sanai borok sabo nini ani thani o tini o prashno phaidi जों tini o chikon chasa message o chikon chasa video ni bisingti जों tini o kokton dokto जों tini khanalayano salsa khoroksa borok tekaisa khoroksa borok bai malaikha a khoroksa borok hungka phurungnaisa kerongni raino de tuyakoni phurungnaisa kaisa borok bai kaisa samungo thangtani malai laikha kaisa te kaisa no sungka phurungnaisa a je kerong phurungnai te kaisa phurungnaisa no sungka hodakra hodasa gothang tongflainani bagoi जों tamo mak khlainaisa ini bo prashno khaiga afro a hodasa a bugrasa hinjaknai borok hai hinui saka kerango tamo sujak tong o kerong sujak tongmango nung tamo busuk sawi mangkha ini bo o sungnai no prashno khaiga te prashno khaimani yakulo a khaijaknaisa bo saka kerongo hai hinui sujak je nini subraino khabai khukbai hamjakma bai wansukma bai hamjak sukti hinui ajaga sujak te thaijak kok hangkai nung sakno hamjakmani haikaino nung tekaisa borokno yakhiba boinobo nung sakno hamjakma haikaino hamjakti hinui saka hangkai nung gothang tongnai thangplai tongnai hinui bo sajaka afro haino hai o kerong phurungnai bo haino hai o hodasa hinjaknai borok khoroksa no saka je ang sabono sakno hamjakma haikaino te kaisa bo borokno ang hamjak kuknai ini bo prashno khaika ga afro bo kaisa rungthongma sai khnarika kaisa borok Jerusalemni hoite Jericho dike jokhon toklai thangui tongphoro lama thangte thangte a jaga asomsa khoknai bukunai toknai dakai dokbai bo tini bujagoi bo tini tokjagoi thwirok pharijagoi thwitui thitikai bo lamao hiklai klangjakha hiklai klangjakmani yakulo bo tini thwitui a jaga lephukai lama kinar klai tongkha thik a joraono o lama tuino te kaisa borok phai tongmani obo wngkha kaisa ujai kaisa jajok kaisa priest bongkha mutai atai khainai o borokno nukha phiaba nuguibo bo tini o borokno tesa nugui tongmo bini gana bo thaiya katiui bo tini haino hai pheri thangka mungsabo khalengliya te obo hai kaino a lama tuino a dinono thik o somoyni pore te kaisa lebi hinui o lama tui phaika haino hai phaiye yakonoi tini o je dakai bai
bujaknai tokjaknai thwitwi kai lamao khiklai klangjaknai o borokno nuktutui nukya angoi tesa haino hai bobo te kaisa lama tui katiu mungsa khlaiyaoi pherui thangka जों oro nukha duijon borok phai tongbo bok tini mungsabo khlailanglia o thwitwi borokni bagoi thik obo hai kaino te kaisa haino hai Jerusalemni Jericho digi je lama toklai akonoi o je bujaknai tokjangnai lama je klai tongna o lama tui phainani nangkha o kaisa borokni bumung wngkha good samaritan o tini phai akonai lamao klaijak nukha thwitwi lepo nukha thwirok nukha bini ganao thangoi bono bo je mantui mayatui a jorao bini sakni je tongmabai bo tini o thwirokno bo tini subaika jotno khaika bono bendiso khawoi rika khawoi bono bini kaisa kajaknai korai bai bo je phaimani o borokno tesa haino hai bo tisawit langoi kaisa nokrai tonjakmani nogo klangoi akonoi bo tini a jaga bono je seba se susha je khaina nangmani joto khlaika te bo bono yakarei klangnani swkang o je nokrai ni je tini je naikoli tongnai o nokrai nokno tini naikoli tongnai bono thanani swkang saka o borokno je nangmani nung khaijogoi tongdi nung obono narakdi o puisano narakdi oboni bara jodi nung nangkukmani tebo bono rina nangoi tongkha hangkai ang tesa haino hai kifil phaipro ang nono obosho bungori phainai tabuk o jaga proshno hangkai thangdi te khaidi obo hai kaino khaidi ini a borok khoroksa saka ini जों o jagani hoite no जों phaidi wansuk laiano kaisa borok lamao klai tongkha puilao masa phaika nugui tongbo bo tini ok thwitwi borokni bagoi dakai rok bai bujaknai sikok rok bai bujaknai bujagoi tokjagoi bebak je sak sorini je sampod je don dolot tongmani jotto lutugoi tlangjaknai o borokno o je puila jajok o ochai hinui nuk phainai bo tini mungsabo khlailanglia haino hai bo tini lama phirogoi thangka haino hai te kaisa phaiakani lebi hinui tini borok khoroksa phaika কিন্তু bobo haino hai bono nugibo bo tini mungsa khlailanglia oboni bagoi যখন লাস্ট টাইম যখন তেকাইসা গুড সামারিতেন হিনে অ লামাতিনো ফাইনা ক্লাইও ফিয়াবা ফাইয়াকনি ব অবাইকে লামা কিনারো ক্লাইজাক নুকপানি ইয়াক কলো বতিনি বিনি থানি থাঙ্গই বিনি থৈরক বিনি কসারক যে মানতই মায়াতই বিনি সাগর যে তংমাবাই বতিনি বেবা তিনি বন সেবা খাইয়া কনই বিনি করাই সাকাবত লাঙ্গই থাঙ্কা লাঙ্গই আকনই নগরাই নগ বন চিকিৎসা খাইকা তে আবনি ইয়াকুলো কাকনানি সকাং bono je nangmani je manoi nokraini thani bujogoi klang thangka te nokrainobo bo tini sawi klang thangka bini bagoi je nangmani nong bono bebak ridi tesa haino hai ang kifil phaipro nini je rimani ang nono obosho bungori phainai oboni bagoi no tini kaisa borok kaham thangdi te khaidi obaike no khaidi obaike khaidi mane tamo je borok no dukho durdosha klaijak nugisido bo tini khailia oboni okok saya piaba je borok no tini khainani nangoi tongo je poristiti o je condition no je situation no je tini o borok no je help khaina nangmani thangai a je good samaritan thangi khaika bini kokno o jaga sajogo bonono jisu kristo o kok sawo thangni nang obhai kaino nang tek horok sano thang khaidi hallelujah kai to lobjak thong oboni bagai ini okok bokhorok tujakmani thangdi te khaidi obo hai kaino ini borok khorok jasakmani tini okok no tini angnong thani makna bagi phaimani kaisa borok ngai kaisa borok no seba khainani kaisa borok ngai kaisa te kaisa no chubasu rinani kaisa borok ngai te kaisa ni dukho durdosha no bujinani kaisa borok ngai te kaisa borok ni dukho je bini je nangmani bini je অবস্থা bo je tini je hamya se klai tongmani obono bujinani oboni bagino ini okok tun chikon sasani bisingtei okok kothoma kaham sajak mani ini nongni thani obaknani hini kaisa borok ang bahike kaisa khorok cha borok kaham mungui man
ang kaisa borok bahai ka ang tini hamian hoite kahamo kifilman ang tini kaisa bahai kai samaso kaisa subanai inge ang saipan ang kaisa borok ngi kaisa ang te kaisa ni bagai ang bahai ke hamjagai man oboni bagai no sao nini subraino khabai khukbai hamjak sungnabai nang bono hamjakdi te thaisa kok hingke nang sakno hamjak ma haikaino nang buino bo ma hamjaknai oro okok no phayo borok munui sunggai human being enggai nang kaisa borok dukho dosa nang bujui maya hangkai जों दिनै बलंग tongnai hai जों दिनै सिरिया खानायाव सबजाकनाय hai जों दिनै तेकाइसा वाथा चालायनाय hai जों दिनै हारपेखौ तुखनाय hai जों दिनै चालायखौ वालायनाय hai जों अबहाय जों अजाकनो थाङै किफिलमानि लायो अबनि बागैनो खाजानि दाखौ बहुरो अ चिकन सासा बिदिनो बिसिं दिनै नंथानि फाइमानि अबनो उद्देश्य जों काइसा तेकाइसा बाय जों बाहाय किछु बासुदिमान काइसा तेकाइसा ना जों बतिके हामजाकमान काइसा तेकाइसा ना जों बाहाय के मथागैमान okokni bisingke जों दिनै अबहाय कक्रक जों सोलोंनाय मानखा अब काइसा लुक सप्ताहनि बाइबेल जों जे फरिनाय जों अब जत्न साइमानो काइसा borok kahamni kok abong kagut samariten o je katamni bisingai bono jotni silai kaham kai bo bujiwoi botini seba khalengnai oboni kokno sajago thangdi te khaidi obahai kaino o samungno bohai hini kaisa borok sanaika o jisu kristo o kok sau aboni baino khajani ta huburo norogo bidino paisak nai tongmani be kaito nong sakao kaito hamani koptong kharito jotno no hambai amen